Corinth mite henga Paul lekhathot masa bung 10. Milim doi ho douna jeh a gihsalna. Chang 1. Vo sopite, hiche hi helouva naum dingu kalung anompoi. Ipute, ipateu chu abonchauva mei noiya ana uma, chule twikhanglen apalkai u ahi. Chang 2. Mose jui ahina dingun, meiya le twikhanglen a baptize achangun ahi. Chang 3. Chule abonchauvin lhagao an thakhat aneuvin. Chang 4. Abonchauvin lhagao twi thakhat ana donun ahi. Hichu anungsang chenguva chea lhagao songpia kona chu amahon adonu ahi. Hiche songpi chu Christa ahi. Chang 5. Ahivangin amaho atamjo chunga chun Pathen alunglhai pon ahi. Ajeh chu gamthip gama chun alhukam gam tauvin ahi. Chang 6. Thilphalou alunggot banguva chu eihon jong thilphalou ilunggot louna dinguva, chuti chu eivetsah nau ahi. Chang 7. Chule amaho lah a akimkhat milim ho ahi bangu chun nangho um hih un. Hiche thudol chu hitin akisune: Miho chu an neh ding le don dingin atouvun, chuin alam dingin akipatdoh tauvin ahi, tin. Chang 8. Chule amaho lah a akimkhat in jon apat jeh un nikhat sungin 23000 athiuvin ahi. Chutobang chun jon bol pou hite. Chang 9. Chule amaho lah a akimkhat in Pakai chu apatep jeh un gulin asumangun ahi. Chutobang chun Pakai patep pou hite. Chang 10. Alah uva kimkhat aphun chil jeh un sumangpan asumangun ahi. Chutobang chun phunchil hih un. 11. Avetsahna dinguva chutobang chu soh a ahi. Chule khang nununga mi eiho photangna dinga kisun ahi. 12. Hiche jeh chun koi hile adinga kingaito a chu alhuh louna dingin chingthei hen. 13. Mihem douthei kalval lhepna nachunguva achukhapoi. Pathen tahsan umtah ahin, nathah in adou jou kalvalin lhepna nachunguva chuhsah ponte. Hijeh chun nathoh jouna dingun lhepna chutoh kilhonna nakihuhdohna dingu lampi jong nasempeh dingu ahi. 14. Hijeh chun kasopi ngaiteho, milim ho jamsan un. 15. Keiman nangho mi lungching nahiu kahetna kasei ahi. Kathusei hi nanghon kikholun. 16. Phatthei channa khon phatthei iboh u chu Christa thisan toh kithokhom hilou ham? Chule changlhah ihebal jiu khu Christa sa toh kithokhom hilou ham? 17. Ijeh inem itile eiho mi tamtah hi changlhah lumkhat ihiuvin, ti khat ihiuve. Ajeh chu changlhah lumkhat a chu ibonchauva chan inei u ahi. 18. Tahsa lama Israelte khu veuvin, kithoina sane ho khu maicham toh kithokhom hilou ham? 19. Achutile ipi kaseiyem? Milim houna a an chu ikhat ahi, ahiloule milim hou jong hi ikhat ahi katim? 20. Chuti ahipoi, ahivangin chidang namdangten akithoinau chu Pathen lama atou hilouvin thila kaose ding joh a ahi kati bouve. Nangho thilha kaose toh chan nanei khom dingu chu kalung nahipeh pouve. 21. Nanghon Pakai khon le thilha khona nadop khom theilou dingu ahi. Pakai ankong le thilha ankonga naumkop theilou dingu ahi. 22. Ole, thangsetna dinga Pakai chu isuh lunghang u ham? Ama sanga hatjo beh ihiuvem? Ijakai Pathen loupina din bol uvin. 23. Thil ijakai bol ngai ahin, ahivangin ijakai phatna ahipoi. Ijakai bol ngai ahin, ahivangin ijakai phattouna ahipoi. 24. Koiman ama chang phatna hol louvin, aheng akoma ding joh hol hen. 25. Kailhanga kijot thil ase apha hetna dingin ima donglou helin ne jengun. 26. Ijeh-inem itile leiset le asunga chengse hi aboncha Pakai a ahi. 27. Atahsan lou ho khattouvin an neh a nakouva nache nom le, ase apha hetna dingin ima donglouvin na-anga alui chan chu ne jengun. 28. Amavang khattouvin hiche hi kithoina ahi tia naseipeh a ahivangle, ahetsahpa jeh chun, chule ase le apha hetna jeh chun nehda uvin. 29. Nangma set le phat hetna kati hilouvin, ama a joh chu kati ahi. Kachamlhatna chu midang se le pha hetna in ibola eioimo ding ham? Chang 30. Lunglhaisela kakilah achunga thangvahna kanei chu i atile oimona eikinei ding ham? 31. Chuti ahijeh chun naneh jongle, nadon jongle, nabol jouseu Pathen loupina ding jengin bolun. 32. Keiman keichang phatchomna ding hollouva, huhhinga aum theina dinguva, mi tamtah phatchomna holna joh a mi jouse kalunglhaisah ahi. 33. Chutobang chun nanghon jong Juda hihen Greek mi hitale, Pathen houbung mite koimacha kipallhuhnan um hih helun. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.